Mizoram kan leilung le kan khwarel kal phung hi aderdep emema duat angai ni chumi omja chu tlangram kan nia tlangram ecosystem hi ecosystem khwarel kal phung zinga ecosystem sang zinga aderdep berpolania chumi omja chu climate change mo enge modang lamna hlek omse kha effect kha kan twar ma bik tinani chu kong sangin khwarel kal phung shim hi a inzom veka wangin ruwa tui kan don tamzong ani mo sikle sa ni mo kan lui tui tamzong ani mo kan lui tui hrisel dan zong ani mo kan nungcha te e anrem le rem lo mo khang kha a inzom veka wang hian le mishing hrisel na te le mishing e le ba kan kong te mo khang kha wang khan alak shan theilo ani chu wang chanin khang kha tlangram tan chuanin apoi mo big emema kami ecosystem kan maintain hrisel taka kan von tlat kha poi mo ni e chu wang chuanin e tuna kan rampo development tam tak kan ron muchawa kong tha te kan du'a e infrastructure tha te kan du'a facilities tha te kan du ni amaro chu heng hi India ram sarkar hianin development kalzel chunga lungle kan ecosystem in ator lo theida nang ber turin sarkar lai puina siam te zom thlap chuan ti theilang chuan e enge inherem takin development le kan environment protection te po hi kan environment mo kan ecosystem protection te po akal kop theidon ani chu